Cara pertama. Cara pertama. Tanya siapa namanya. Nggih. Cara kedua. Cara kedua. Tanya udah punya pacar apa belum? Udah punya pacar belum? Yang ketiga, mau nggak kalau jadi pacar saya? Lu tinggal maju doang pakai gue dorong kayak oplet lu. Gua heran sama ini motor mogok mulu, karburatornya kotor kali ya? Motor apaan? Lo sepeda udah bau sangit masih lo pakai aja. Gila. Lu belum puput lo. Bukan. Lah itu tali pusernya masih ada. Gua terburu-buru sekolah tadi nyari gesper nggak ada, ada tali plastik, gua samber aja. Dengan modis. Itu cewek, cak-cak-cak-cak lu sangka kuda. Ini kali minyak wangi. Buat apaan? Ya biar dia tertarik lah. Bagus gak minyak wanginya nih? Oh. Kok baunya gini? Hah? Baunya gini banget, Pi. Kenapa? Baunya gini banget. Gitu dong. Baru nih. Baru. Ekstra kambing. Sen. Ayo, sabet. Maju. Wah, ini maju. Kan, iya, ntar dulu, Pi. Pokoknya yang godain cewek yang paling muda, yang paling keren. Siap. Hah? Hah? Kenapa? Muka lu nyungsep. Hah? Yang godain cewek paling muda, paling keren. Lah gua dah. Ih, lu ngaca di tembok dah. Lu umur berapa? Enggak, lu umur berapa? Umur berapa? 47. 47? Wah, berarti mudaan gua 61. 61 dari mana mudanya? Ya. 61 lu hampir saudaraan sama merek rokok. Lu sembarangan aja lu. Lu sangka gua lisong. Aduh. Kita gimana, Ki? Nih, lu kalau mau godain cewek nih. Pertama lu lihat mukanya. Yang jemput sih. Terus langsung lu baca. Tunggalang-alang kodok pinggir kali. Tunggalang-alang kodok pinggir kali. Buntung nggak kepalang. Buntung nggak kepalang. Biar pada borok yang korupsi. Kayaknya gini. Gile kodoknya. Cara pertama. Cara pertama. Tanya siapa namanya. Oke. Cara kedua. Cara kedua. Tanya udah punya pacar apa belum? Udah punya pacar belum? Yang ketiga, mau nggak kalau jadi pacar saya? Lu tinggal maju doang pakai gue dorong kayak oplet lu. Lu mah enak sih bang nyuruh doang. Lu nggak ngeliat apa dia udah ada yang ngepelin? Enggak. Ya. Namanya siapa? Bukan nanya gue, nanya dia. Gue kan orang grogi, gue belum pernah pacaran, Pi. Tanya. Siapa nama kamu? Tanya. Alalala. Dia nanya doang. Siapa nama kamu? Rika. Ah, Rika. Ih, siapa sih? Rika, Pi. Ini gara-gara kodok nih. Iya. Udah punya pacar belum? Udah punya pacar belum? Belum. Ya, belum, ya. Kagak salah, Pi, kita kesamberannya ini di sini. Iya. Ini good morning banget ini. Yesterday. Mau nggak pacaran sama aku? Sip, oke. Mau nggak pacaran sama aku? Mau nggak pacaran sama aku? Mau nggak pacaran sama aku? Mau. Aja. Aduh. Lu ngapa? Wah, lu. Ay. Lu ngikutin gua emang gua mak lu. Gua bukan apa sih. Udah terlanjur ngebet nih. Kamu lagi apa di sini? Aku lagi nunggu jemputan. Kalian pada ngapain sih? Biasa, mau berangkat school. Sekolah. Sekul. Sekolah. Ya udah sekolah aja, jangan bilang sekul kata freezer. Bahasa Inggris. Sekul mah dingin banget itu. Nih lo bahasa Inggris, tenang aja lo. What's your name? Lu diem aja. Enggak, hati-hati bibir lu kecongklak lu pakai bahasa Inggris. Kamu tunggu siapa sih? Aku lagi nunggu jemputan, tapi belum dijemput-jemput. Kalau aku aja nganter gimana? Enggak mau, ada yang mau jemput aku, orang spesial. Yang ngasih puisi. Yang bikin aku jatuh cinta karena puisinya. Yang jemput dia orang spesial, di pacar apa martabak sih? Spesial itu artinya seseorang yang udah spesial, seseorang yang udah di hati dia gitu. Coba lu yang tuan. Apa, Pi? Balik lu. Oh, iya, oke. Lah KTP gua baru ganti 2 kali, lu udah 6 kali. Nih, kamu mau gak sih sebetulnya yang aku antar aku aja? Enggak mau deh, aku nungguin orang yang aku sayang. Kalian tuh bukan siapa-siapa. Ngapain ditungguin, kali aja udah ditebang. Iya. Udah, jangan maksa-maksa. Udah jangan ganggu aku lagi nunggu. Yuk, aku antar yuk. Nggak mau, nanti aku teriak nih. Ayo. Aku mau teriak, tolong. Tolong. Lu sih, Pi, gara-gara, Pi. Ada yang mau culik aku, tolong. Orang lagi diri di belakang main lepasin aja lu. Nyari apaan? Nyari apa? Nyari nama. Nama lu gimana mau kelihatan? Ini dasarnya hitam. Dasarnya hitam apaan? Tulisannya putih jatuh nih. Sayang. Halo. Udah, kamu udah lama nungguin? Udah lama banget sampai ada yang godain aku tadi. Oh iya? Yeah? Iya, aku teriak maling aja. Who is that? Timbang di pasir kenapa harus lewat sini? Kan bisa taruh aja di situ. Ada di sini. Lah iya, tinggal sono. Kenapa harus ke sini? Hah? Kenapa? Kenapa? Hah? Rembulan bersinar lagi pala lo. Bulan. Iya. Kalau aku dekat kamu, jantungku deg-degan karena aku terpana melihat wajahmu serupa bulan. Oh. Berarti lo sakit. Masa pacaran sama bulan? Maksudnya wajahnya seperti bulan. Ya geradakan bulan. Geradakan iya tahu. Lo bulan itu kelihatannya aja. Coba gue diceritain sama Neil Armstrong ya. Kayak kenal aja lo sama Neil Armstrong. Nah, dia kan orang kedua yang ke bulan. Yang pertama? Yang pertama orang Soviet, Yuri Gagarin. Halo. Kalau Rusia manggilnya kosmonot. Kalau Amerika astronot. Kalau lo kan asbak. Cuman Di depan pacar gua nggak ada harga diri sama sekali gua. Iya, lo bukan asbak. Apaan? Kantong kresek.